Ana houlim kit ta hitiuvin. Tulai hi nupa hinkho thudol a houlimna inei u ahin. Tuchung hin nupa kitoh lou thudol a houlimna nei u hitin. Ilo a pa ham nupa kitoh lou hi? Nupa kitoh thei louna hi i kilo le pha ding ham? Ti thua houlimna inei nom ahi. Ijeh inem tia ahile, hitobang thu sei dinga hi kei hi alhingsetna nei gel mai thei u ahin, kaloinu hi toh katoh a, kakitoh jing lhon dan a nagel mai thei u ahin. Kitoh ma lah lah chu ijeh inem tia ahile nupa kitoh lou loi tah kahi mai thei lhon ahi. Kathil deidan u jong kitoh lou. Aman color jong chu dahdil rong khu adei, purple ati ji a aman. Von chai che jongle purple dahdil rong bou chu avet, ken kadei lou hel. Dahdil jong kadu lou, arong jong kadu lou. Ahile kei chun ahi ahile a-eng lam jep, blue lang jep chu kadei. Aman chu chu dei kit lou hel. Ahile neh le don thu jeng a hung che vet kit na ahile ama hin anam, nadu namse ho, singjol ho ha adu. Chuteng le dhania pata ati ho kha adu. Kei chu kaneh a le ka op bing jeng. Kaneh thei himhim lou. Ngathu adu ken kadu kit lou hel. Ken leng masel kadu. Hitobanga chu kathil dei lhon, kathil du lhon jong kitoh lou. Teng le ama chun thil cha het het na chu toh chai pai jeng de ti, kei chun ol tah a bol ding kati, ol tah a gel ding, ol tah a sei ding kati. Kalunggel lhon jong kitoh lou. Ahile hiche mana chu kakilungset lou lhon ham? Hideh lou chu. Kitoh lou puma chu kakilungset lhon ahi. Chuti a chu tuni nikho a hi kitoh lou mana chu nupa kilungset lou ding tina hilou, insung nom sem thei lou ding tina hilou. Khatvei nupi pa kem kibolna ahin nupa ho chu khat khat na counseling kabol kakihoupi na hin nupa ni chu ahung tan. Keini vang hi kakitoh mo behseh jeh uva nupa hina ahin, itin insung nom kisem doh jou ponte ti lou. Ahile ken hiche a chu Pathen ngailhun ti mo. Nupa kiti chu khat pasal ahin khat numei ahi. Inu le ipa jong achom cheh, iti kitoh chet jeng thei ding. Ikitoh lou mana chu insung nom sem thei louna ding thil thu aumpoi tin kaseipeh ahi. Nupa kiti chu kitoh chetna um teitei ding ti jong ahi dehpoi, kitoh chetna um ding, gotna lama kitoh mona sohdoh tei ahi. Chujeh a chu nupa ikitoh louna jong hi aphatna aume ti hi amasapen a het ngai ahi. Kitoh lou aphatchom dan, nupa kitoh lou aphatchom dan kahin sei ding ahi. Akhatna chu ipi jeh a pha ham? Nupa kitoh lou hi inchen semna le insung lolhing semdohna dinga pha ahi. Ahile in nasah teng ma chule in akhom ho kitoh soh kei tahen lang ahile hoiya hithei ta ding ham? Cham ding cha chu gova jeng jung jeng ding ahi. In ting chu sang jep ma, teng le khom gol ho chu nem jep ma. Hitobanga chu in isah teng jong chule akhom chu kitoh chet lou hi ahi. Akitoh lou ho chu hin suhtoh teng le in suhdoh ahi. Hitobanga chu nupa jong chu ilunggel kitoh lou ding, ithil deidan jong kitoh lou ding. Amavang hiche ho ikitoh louna jouse chu inchen semna a hung pangdoh ji ahi ti hi kitoh lou aphatna a kahin sei ahi. Teng le anina a chu ipi ham iti ahile kitoh lou hin imanthahna ding le ithina dinga kona eihuhdoh ji hi ahi. Nupa ni hin min agale, agalhem lhan, sum tampi alahpeh dan chu lhep ati cha agalhep le ani lhona chu mi pha a agel jiuva chu alhep chat vai del. Ahile ahin lhep chat vai a sum lapa chu la jam mang ta, mupha a um talou. A chu lungdong tah a tou lhon a kati, Boipupa, khat joh joh beh chu ina chih hihen lang hile, tuna lhep chat vai um lou dia. Nang pasal beh jong chu kei eilhep lhah ta le, lhep lhah louvin ana um le chun pha ding ahi ati chu, adih ati chu. Akitoh val lhon jeh a chu, mi phalou khat chun ani lhona lhep chat vai del jeng. Kasei nom chu hiche hi ahi. Kitoh val jeh a jong manthah khom thei, kitoh val jeh a jong thi khom thei ahi. Ikitoh louna hi, ikihuhdoh tona ding ahi. Tekah nan khat chu alunghan pehna chu alunggel che ve val a thil khat agel chu. Mi toh kinah ding jong nom jeng a, hiche a chu khat chun lungdam hi va gel a, hei, iji chu support hilou. Iji hi ngailut ding ahin, amavang support soh kei lou ding ahi. Alunggel jouse support lou ding ahi. Alunghan pettah a alunggel chu dihlou tamtah um ji ahi. Pasal hile numei hile. Hiche a kitoh lou hi aphatna pa chu um ahi. Insung mite toh kinahna dinga chu khat penpen chun lung agel a, alunghan a, lhasetna anu a, insung mite toh kihou tapong kiti tite, iti kimoh panpi ding. Mi tamtah asopi anao toh akikhen hi ajinu toh akitoh val ding ahi. Najinu toh nakitoh val a, naji gelgel nagel a, ahile na insung nasopi na u nanao toh nanu napa toh nakikhen lo ding chu. Chijeh a chu najin alung agel val tengle, kitoh louna ding thil agel teng, nangin kitohna ding nagel teng, kitoh lou hi hoina le bitna ahin. Manthahna le thina le chekhelna dinga, thina a huhhingna ahi, eihuhhinga pang ahi ti hetna, ikitoh louna laitah chu, aphatna aume tia lah ding hi ahi. Tengle athumna a kasei nom chu nupa kitoh lou hi khantouna ding ahin, thil hoina ding, thil sem hoina ding ahi. Mi khat chu kaching nget mama jeng e tihen lang hijongle ching bukim lou, thil hoi jong chu ahet bukim lou ahi. Chea chu nupa jong chun inchen kati chu dihtah a sem dinga chu numei khat le pasal khat alunggel asuhtoh lhon a sem ding ahi. Hichea inchen louchen asemna dinga chu khantouna dinga chu khat lunggel sehseh chamkim ji lou ahi. Inchen ahin sem tengle khantou ding igot tengle machal ding, ahilouva alhau ding igot teng chule, hichea chu ilunggel kikhetna themkhat khat hung um thei hi ahi. Hiche ilunggel kikhetna ho chu manchah a thil semdohna a man ding, tengle khantouna le machalna a insung, machalna a manchah ding ahi ti hi ihin seinom u chu hi ahi. Hijeh a tunia hi kitoh louna chu thupi tah a igel uva, kinahsetna a, kikhenna leu jeng dinga igel diu chu igel khel u hi ahi. Sap ten opposite sex ati chu. Khat chu pasal ahi a, khat chu numei. Pasal chun pasal lunggel agel di mong hi chu. Numei chun numei lunggel agel di mong hi chu. Hichea chu numei le pasal lunggel chu jat chom chom a kitoh lou chu ihin suhtoh teng chule inchen semdohna a panga, chuteng le hiche chu hoidohna a panga, ithina le imanna dinga, kihuhhingtona a panga, tengle inchen semphatna le semhoina a panga hi ahi. Chijeh a chu tunia isei nom u chu nupa kitoh lou hi aphatna aume. Nupa kitoh lou hi inchen semdohna a man ding ahi, kihuhdoh tona a man ding ahin, chuteng le khantou machalna a man ding ahi ti hi ihoulimnau ahi. Hiche houlimna ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.